Bwskangni chongmari no rwgwi tabuk jotono phailai holai wnglaijak. Abo hai kheno Pradesh BJP ni kasku eba hasteni montri okra Doctor Manik Saha bo kholao ongkhorjak. Bo bataima achukthaio Congress ni batainai Ashish Kumar Saha waitham chongmari o kwplai wngjak. A jorao tabuk sabo achuk khamplai mano tabuk belaino nasinglaijak joto lukurok. Aboni bisingno sangrong salo thanai salrokni hai khe BJP ni wngwi batainai Doctor Manik Saha bo Ramnagar Santitola amchaio chongmari awaimungo ongkhorkha. Logio manjakha Agartala Pur Nigam ni Mayor Deepak Majumdar, BJP ni adong Johor Saha, Sabroom ni MLA Shankar Rai khobwi kubuni adongrok. সব দিকেই তো সাড়া পাচ্ছি, যতদিন বেরোচ্ছি ততই মানুষ আরো সংস্পর্শে আসছি, খুবই ভালো লাগছে। নতুন অভিজ্ঞতা, আগেও বলেছি, মানুষের একটা যে টাচ, সেই টাচটা আমি পাচ্ছি এবং আমি নিশ্চিত যে প্রচুর ভোট ভারতীয় জনতা পার্টির অনুকূলে আসবে। এবং শুধু এখানে না, আমাদের আরও তিনটা যে বিধানসভা আছে, সেখানেও আমরা বিপুল ভোটে জয়ী হব এবং মানুষের আশীর্বাদ নিয়ে আগামী দিন আমরা বিধানসভায় আসব।